Helo, Wilwyr. Esyllt Ethni-Jones ydw i, ac efallai eich bod chi wedi ngweld i yn cyflwyno Esyllt Ethni-Jones yn cyflwyno Colon Cymru. Cyfres sydd wedi mynd â fi ar hyd ac ar draws Cymru, o Lamberys, sydd ger y Bala, all the way down to Barry Island, South Wales, ger y Bala. Ond nawr dwi am ddangos ochr wahanol i Gymru, ac ochr wahanol i fi fel cyflwynydd. Dyma'r cyfle i chi weld that I'm not a pretty face at all. Fi'n brainy bird. Ac fel rhan fwyaf o brainy birds, dwi wedi dod i'r de am y geia. De Gogledd Cymru, neu Gogledd De Cymru, i Aberystwyth ac i higher education. Campus high five! Spring break! Spring break! Spring break! Esyllt Ethni-Jones yn astudio Colon, Prifysgol, Aberystwyth. Mae lot o bobl yn meddwl fod Prifysgol Aberystwyth yn Aberystwyth, ond tydi hynny ddim yn wir. Mae Aberystwyth yn Prifysgol Aberystwyth. Ie wir, y brifysgol oedd yma gynta. Dyna lle mae'r enw yn dod. Prifysgol Aberystwyth. Get it? Mae'n obvious pan ti'n meddwl amdano. Yn wreiddiol, cafodd y brifysgol ei adeiladu fel holiday camp i blant bach Cymru oedd yn rhy hen i Glanllyn, ond yn rhy ifanc i fynd i weithio'r cyngor. Felly, oedden nhw'n dod i Aberystwyth am 2 mlynedd i... Well, I don't know, do I? Be am i ni ofyn i un? Oi! Layabout! Be ti'n feddwl ti'n neud? Fel ma teledu! I knew it! Dirty waster. Mae cymaint o gyrsiau wahanol i astudio yma yn Aberystwyth. Byddai'n neud eitem ddiflas iawn i mi enwi nhw gyd. Felly dyma ni'n mynd. Cymraeg! Cymraeg old worldy. Cymraeg efo busnes. Cymraeg meindio dy fusnes. Cymraeg yn y cartref. Cymraeg drws nesa. Cymraeg ag electronig. Electro Cymraeg. Boots a cats, boots a cats, boots a cats. Gweno! Cymraeg yn y gymuned. Cymraeg yn fancw, Cymraeg ffwrcw. Cymraeg sunny side up. Welsh and beverage intake. Cymraeg every which way. A maths. Stop following me, Andy! Nice. Go on then. Nice. Casserole! Mae'r Art Centre Canolfan Arts yn Aberystwyth yn enwog am ei arts. Ond beth yw arts? I egluro, dyma person dwi am ei gyfweld. Fel Parky. Hello. Hiya. Hiya. That's an unusual name. Hiya. Yn y Gymraeg, Art Centre ydi canolfan y celfyddydau. Beth ydi celfyddydau? Wel, gallu celfyddydau bod yn unrhyw beth sy'n efo celf, llenyddiaeth... All right, wrap it up, hiya. Nag yw e bach yn arrogant gweud mai fama ydi y ganolfan y celfyddydau? Na, mae'n llawer o canfyddoedd celfyddydau ar draws Cymru, ond di jyst un ar draws dy Wyt ti'n stiwdant? Yndw? Ydw i'n stiwdant? Na. Beth yw'r gwahaniaeth rhwng stiwdant a person normal? Wel, fel arfer mae stiwdant yn astudio yn Prifysgol... Na, diolch i ti. Leave. Yn ôl yr hen ystrydeb, mae stiwdants yn hoff o 2 beth, cwrw a seidr. Felly fi yma mewn tŷ cwrw i weld beth yw'r ffys ma i gyd. Bloody student. Come on. Yes, not for me. Dyma neuadd Panty McKellen, lle mae hufen y Gymdeithas Gymraeg yn dod i gysgu. Ers talwm, neu nawr, neu yn y dyfodol, fi di colli trac ar y lle. Mae yna llwyth o neuaddau yn Aberystwyth Uni, ond Panty McKellen ydy'r enwocaf, achos fama cafodd Willie Williams Panty McKellen ei eni a'i fagu, a fan hyn nath ei sgwennu ei hits fwyaf, fel Tŷ ar y Mynydd, Chwarelwr y Dwi, The Hobbit a Ie
Jaeger bombs, Jägermeister, very, very nice, sir. Check fe allan ar YouTube. A dyna ni, wedi gorffen ein cyflwyniad arbennig o drylwyr a manwl am Prifysgol Aberystwyth. Neu, fel mae rhai yn ei alw o, Prifysgol Bangor Canolbarth Cymru. Ond i gloi, dwi wedi trefnu cyfweliad arbennig gyda'r Prifysgol ei hun. Helo, Prifysgol Aberystwyth. Helo, Esyllt. Sgen ti gyfrinach i mi? Oes, dwi wedi ennill gwobr Prifysgol y flwyddyn am amser ddysgu ym Mhrydain ddwywaith yn olynol. O, di hwnna ddim llawer o gyfrinach. Mae hwnna mwy fel thinly veiled marketing, dych chi wedi gorfodi i ni siwhonio mewn i'r fideo. Sorry. Aberystwyth yn y glaw! Os ydych chi erioed wedi bod i Brifysgol Aberystwyth, and let's face it, most of you have, gadewch i ni wybod yn y sylwadau. Fi'n mynd i gael gradd. Mae'n hawdd! Uni, I went to uni. Did you go to uni? Uni, yes, such a good laugh at uni. Uni's great.